Dibor kaham, chini tini no press briefing, chini Delhi Abhiyan twi, chini Honorable Chief Executive Member, TTAADC ni, chini borom gwnang sir, Surendra Jamatia, bo tabuk chini je bwskang je Delhi Abhiyan ni twi, tini jao press briefing twi. Belai khe hambai electronic media takhuk tei bukhuk chwngno. Tini chwng press meet khainani, khaimani karon wngkha chini bwskang Delhi Abhiyan. Chwng chini Greater Tipraland Movement khainani bagwi Bubagrani netritwe chwng Delhi o thangnani bagwi joto ready wnglaijak, joto block committee ni wngwi tini borokni Delhi thangnai participant list rok rwlai phaikha. Hwnkhe chwng bwskang 2 tarik, bwskang 2 tarik 3ta somoio train ni time Agartala ni simi rowna rwnai. Agartala ni simi thangwi Tripura o duita jaga o stoppage tongnai, kaisa wngkha Ambassa tei kaisa wngkha Pecharthal. Hwnkhe chwng 2 tarik 3ta jorao Agartala Badharghat ni simi chwng train kanani starting khainai. Joto takhuk tei bukhuk chwngno je Delhi thangnai hinwi chongjak, list rojak, borokno ang koinai muchugo chwng 2 tarik 3ta somoio Agartala Badharghat station o phaiwi sok phainani bagwi. Tei Dholai ni hinkhe Ambassa o jotono phaibai di, Ambassa train station ni hoite borok ma kanai. Tei bo North Unakoti tei bad baki district rokni ayang gana gini ni hinkhe Pecharthal o chini stoppage wngnai. Tripura o duita jaga o no bathaknai, boni yagulo chengjaknai. Hwnkhe chwng 2 tarik o thangwi 4 tarik o Delhi o soknai. 4 tarik o Delhi sogwi, sarai ni jora o chwng Delhi soknai. Boni pore 5 tarik o chini dhorna wngnai. 6 tarik o haini hai tei waisa dhorna wngphinai. 2 din chwng Delhi Jantar Mantar o chwng prai 2000 ni upor chwng aro jaga dhorna khlainai. Baire o tongnai takhuk tei bukhuk chwngno bo ang koinani muchugo, jara train bai thangya, flight bai thangnai eba Delhi o tongnai ba ashe pashe nini Dehradun hondi, Lucknow hondi, bibhinno sohor o tongnai chini Tiprasa rokno bo ang koinani muchugo, norok bo chini o dhorna o phaiwi manjaknani bagwi. Tei bo o press meet ni bisingtwi no koinani muchugo Delhi o tongnai chini joto Tiprasa takhuk tei bukhuk chwngno bo chini Delhi dhorna thangnai rokno nirokni chubachu nangnai, nirok chubachu phaikha hinkhe belai khe hamnai. Ani bagwi chwng koinani muchugo chini Delhi ni je dhorna, je chini movement, Greater Tipraland ni movement no success khainani bagwi joto am jonota tei Tiprasa lukurokni thani o koimung narwgo chubachu khainani bagwi. Tei Delhi o thangnai takhuk tei bukhuk chwngno bo haino chwng oro movement khainani bagwi se thangnai, chwng discipline maintain khainani nangnai, chini volunteer rokno chwng support khainani nangnai, chini thungno sub committee khajak, volunteer committee, chini food committee, fooding and lodging committee tongnai, transport ni committee tongnai, medical ni committee tongnai, medical team song bo thangnai train o, chini cultural program bo aro wngnai, cultural team bo thangnai tei bebak chini Tiprasa media tongnai rok bo a jaga o manjaknani bagwi kobokjago. Chini je media tongnai rokno bo chwng provide khainai, chwng borokno omo chini chwng bai baksa tlangnani bagwi chwng facility rwnai. Ani bagwi joto press media tongnai rok, electronic media tongnai rokno bo koijago. Chini media cell ni kaisa committee, sub committee tongo. Koldangsu bai contact khaibaidi je thangnai rok dagi dagi thangnani bagwi bo bai contact khainai. Chini medical team bo tongnai, medical team ni bagwi bo thum provide tongnai, medical ni helpline khaijak tongnai, je aro thangwi haya chaya wngkha hinkhe o chini helpline number o contact khai. Khe ang aswkni sanani muchugo, haini hai remind khainani muchugo, 2 tarik 3ta jorao chwng starting khainai, departure khainai. Boni yagulo chwng Ambassa o stoppage tongnai. Dholai ni je takhuk tei bukhuk song thangnai rok Ambassa o train station no naising di. Tei bo North Unakoti rokni bagwi Pecharthal o naising. Joto bibhinno sohor tongnai chini Tiprasa rokno bo ang koinani muchugo, nirok bo chini o dhorna o phaiwi manjaknani bagwi. Tei bo o press meet ni bisingtwi no koinani muchugo Delhi o tongnai chini joto Tiprasa takhuk tei bukhuk songno bo chini Delhi dhorna thangnai rokno nirokni chubachu nangnai, nirok chubachu phaikha hinkhe belai khe hamnai. Ani bagwi chwng koinani muchugo chini Delhi ni je dhorna, je chini movement, Greater Tipraland ni movement no success khainani bagwi joto am jonota tei Tiprasa lukurokni thani o koimung narwgo chubachu khainani bagwi. Tei Delhi o thangnai takhuk tei bukhuk songno bo haino chwng oro movement khainani bagwi se thangnai, Chwng discipline maintain khainani nangnai, chini volunteer rokno chwng support khainani nangnai. Chini thungno sub committee khajak, volunteer committee, nini food committee, fooding and lodging committee tongnai, transport ni committee tongnai, medical ni committee tongnai, medical team songbo thangnai train o. Chini cultural program bo aro wngnai, cultural team bo thangnai tei bebak chini Tiprasa ni media tongnai rok bo a jaga o manjaknani bagwi kobokjago. Chini je media tongnai rokno bo chwng provide khainai, chwng borokno omo chini chwng bai baksa tlangnani bagwi chwng facility rwnai. Ani bagwi joto press media tongnai rok, electronic media tongnai rokno bo koijago. Chini media cell ni kaisa committee, sub committee tongo. Koldangsu bai contact khaibaidi je thangnai rok daiti daiti thangnani bagwi bo bai contact khaidi. Chini medical team bo tongnai, medical team ni bagwi bo thung provide tongnai, medical ni helpline khaijak tongnai, je aro thangwi haya chaya wngkha hinkhe o chini helpline number o contact khaibaidi. Hinkhe ang aswkni sanani muchungo, haini hai remind khainani muchungo, 2 tarik 3ta jorao chwng starting khainai, departure khainai. Boni yagulo chwng Ambassa o stoppage tongnai, Dolai ni je takhuk tei bukhuk song Delhi thangnai rok Ambassa o train station no naisingdi, tei bo North Unakoti rokni bagwi Pecharthal o naisingdi. Jotono hambai. Aro.